Edgar Allan Poe. Vi eble ne legis iun ajn iliaj verkoj, sed probable vi konas lin. Fine, li estas unu el la plej famaj kaj influaj horor-aŭtoroj de ĉiuj tempoj, konsiderata la inventinto de la detektiv-fikcia ĝenro kaj signifa kontribuinto de la tiama emerĝanta scienc-fikcia ĝenro. Ĉi tio vi certe ne sciis. Eĉ post jardekoj, liaj poezioj kaj noveloj, ĉefe la misteraj kaj makabraj, estas konataj ĝis hodiaŭ. Mi estas Herikso, kaj en ĉi tiu filmeto vi aŭdos unu el ĉi tiuj noveloj. Kiel vi legis en la titolo, la nomo de la rakonto estas La barelo da amontelado. Ĉi tiu novelo estis publikigita en 1846, kaj estas konsiderata unu el la plej bonaj noveloj de la aŭtoro, kaj unu el la plej perfektaj noveloj en la mondo. Kaj se vi ne scias kio estas amontilado, ĝi estas speco de vino. Ĉi tiu filmeto estis rekomendita de Andrew. Dankon pro la rekomendo. Kaj se vi havas rakonton por rekomendi aŭ temon de filmeto, komentu ĉi tie. Mi legos ĉiujn komentojn. Kaj ankaŭ komentu, ĉu vi ŝatas ĉi tiun filmetan aranĝon? Pensas ke ĝi estas bona? Komentu ĉi sube, ĉar viaj komentoj estas tre gravaj. Nun, la rakonto. La mil ofendojn de Fortunato mi estis tolerinta tiel trankvile kiel mi kapablis. Sed kiam li riskis min insulti, mi ĵuris min venĝi. Vi, kiu tiel plene scias la naturon de mia animo, ne supozos tamen, ke mi elasis minacon, ke fine mi estos venĝita, tio estis punkto definitive decidita. Sed la definitiveco mem, per kio ĝi decidiĝis, forbaris ĉian riskon. Mi ne nur devis puni, sed ankaŭ puni senpune. Maljustaĵo estas nerebonigita, se puno atingos al la reboniganto. Ĝi estas egale nerebonigita, kiam la punanto malsukcesas sentigi sin kiel tio al tiu, kiu faris la maljustaĵon. Devas esti komprenata tio, ke nek per vorto, nek per ago, mi estis donita al Fortunato kaŭzon por dumi mian bonvolon. Mi daŭris, kiel mi kutimis, rideti antaŭ lia vizaĝo, kaj li ne perceptis, ke la rideto nun estas la penso pri lia oferiĝo. Li posedis malforta punkto, tiu ĉi Fortunato, kvankam alie li estis viro respektinda kaj eĉ timinda. Li fieris pro sia spertuleco pri vino. Malmultaj italoj havas la veran virtuozan spiriton. Plejparte ilia entuziasmo estas alprenita por taŭgi pro la tempo kaj oportuno, por praktiki trompon aŭ la britaj kaj aŭstraj milionuloj. Pri la pentrarto kaj gemarto, Fortunato, same kiel siaj samlandanoj, estis ĉarlatano, sed pri tiu afero, malnovaj vinoj, li estis sincera. En tio, mi ne diferencis de li ensence. Mi mem estis sperta pri la italaj vinbero-rikoltoj, kaj aĉetis grande, kiam ajn mi povis. Ĉirkaŭ krepusko, unu tagon, dum la plej alta frenezo de la karnavala sezono, mi renkontis mian amikon. Li alparolis min per troa varmeco, ĉar li multon estis drinkinta. Li portis ŝercistan veston. Li havis malvastan paratstrektan vestaĵon, kaj lia kapo kovriĝis per konusa ĉapo kun tentiloj. Mi tiom ĝojis vidi lin, ke mi pensis ke mi neniam finos premegi al li la manon. Mi diris al li: "Kara Fortunato mia, bonsante mi renkontas vin, kiel rimarkinde sana vi aspektas hodiaŭ. Sed mi estas ricevinta barelon da io, kiu pretendas esti amontilado, kaj mi dubas." "Kio?" li diris. "Amontilado? Barelon? Neeble! Kaj ĝuste meze de la karnavalo?" "Mi mem dubas," mi respondis. "Kaj mi sufiĉe estis malsaĝa pagi la plenan amontiladan prezon, ne konsultinte vin pri la afero. Vi ne estis trovebla, kaj mi timis perdi bonŝancon." "Amontilado!" Mi sentas dubojn. "Amontilado!" Kaj mi devas kontentigi min. "Amontilado!" Ĉar vi estas okupita, mi iras nun al Lukesio. Se iu posedas kritiki povon, tiu estas li.
li diros al mi, Lucesio ne povas distingi amontilado de xereo. Kai tamen iui malsaĝuloj pretendas ke lia gusto egalas al la via. Venu, ni iru. Kien? Al viaj keloj. Mi amiko, ne. Mi ne intencas altrudiĝi sur vian bonkorecon. Mi vidas ke vi iras al rendevuo. Lucesio, mi iras al neniu rendevuo. Venu. Amiko mia, ne gravis la rendevuo, sed gravas la severa malvarmumo, pro kio mi vidas ke vi suferas. La keloj estas netolereble malsekaj. Ili estas incrustitaj per nitro. Mi iru malgraŭ tio. La malvarmumo estas nura neniaĵo. Amontilado. Oni estas trompinta vin. Kaj koncerne Lucecion, li ne povas distingi xereon de amontilado. Tiel parolante, Fortunato prenis mian brakon. Surmetante maskon el nigra silko, kaj tirante preme ĉirkaŭ mia korpo mantelon, mi lasis lin rapidigi min al mia palaco. Estis nenia servisto hejme. Ili estis forkurintaj por gajiĝi pro honoro de la tago. Mi estis dirinta al ili, ke mi ne revenus ĝis la mateno proksima, kaj ordoninta severe ke ili ne moviĝu el la domo. Tiuj ĉi ordonoj sufiĉis, mi sciis, certigi la tujan malaperon de ĉiuj, kiam mi turnis al ili mian dorson. Mi prenis el la ingoj 2 torĉojn, kaj donante unu al Fortunato, reverencante kondukis lin tra kelkaj ĉambraroj al la arkaĵo, kiu enlacis nin en la kelaron. Mi pasis malsupren laŭ longa serpenta ŝtuparo, petante lin ke li atentu dum ni sekvas. Ni atingis fine la fundon de la ŝtuparo, kaj kune staris sur la malseka tero de la katakomboj de la montresoroj. La irmaniero de mia amiko estis ŝancelema, kaj la tintiloj sur lia ĉapo tintis dum li paŝis. La barelo, li diris. Ĝi kuŝas pli malproksime, mi diris. Sed observu la blankan kvazaŭ teksaĵon, kiu brilas sur la muroj de la kavernoj. Li turniĝis al mi, kaj rigardis min per 2 firmaj okuloj, kiuj enhavis malsekon pro ebrieco. Ĉu nitro? Li demandis fine. Nitro, mi respondis. Kiel longe vi estas suferinta pro tiu tuso? Mia kompatinda amiko tute ne povis respondi dum multaj minutoj. Ĝi estas nenio, li diris fine. Venu, mi diris decideme. Ni reiru, via sano tre valoras. Vi estas riĉa, respektata, admirata, amata. Vi estas feliĉa, kiel iam mi estis. Vi estas viro kies manko sentiĝos. Pri mi ne gravas. Ni reiru, vi certe malsaniĝos, kaj mi ne povas respondi tion. Krome ekzistas Lucesio. Sufiĉe, li diris. Tiu ĉi tuso estas nura neniaĵo. Ĝi ne mortigos min. Mi ne mortus pro tuso. Vere, vere, mi respondis. Kaj efektive mi ne intencis timigi vin nenecese. Sed vi devus uzi ĉiun taŭgan sigardon. Trinko da tiu ĉi medoko defendos nin kontraŭ la malseko. Tiam mi rompis la kolon al botelo, kiu mi tiris el longa vico da samaĵoj kuŝantaj sur la tero. Trinku, mi diris, prezentante al li la vinon. Li levis ĝin al siaj lipoj kun ridetaĉo. Li paŭzis kaj balancis la kapon al mi familiare, dum liaj tintiloj tintis. Mi trinkas, li diris, al la interigitoj kiuj ripozas ĉirkaŭ ni, kaj mi al via longa vivo. Li denove prenis mian brakon kaj ni antaŭeniris. Tiuj keloj, li diris, estas vastaj. La montresoroj, mi respondis, estis granda kaj multnombra familio. Mi forgesis vian blazonon. Grandega Roma piedo ora, en campo lazura. La piedo subprenas serpenton furiozan, kies dentoj estas enfiksitaj en la kalkano. Kaj la moto, nemo me impune lacesit. Bone, li diris. La vino briletis en liaj okuloj, kaj la tintiloj tintis. Mia imago varmiĝis pro la medoko. Ni estis pasintaj inter muroj el masigitaj ostoj, kun bareloj kaj barelegoj intermiksitaj. En la plej internajn lokojn de la katakomboj, mi denove paŭzis, kaj tiun ĉi fojon prove ekprenis Fortunaton je la brak, supre la kubuto. La nitro, mi diris. Vidu kiel ĝi pliiĝas. Ĝi pendas kiel musko de la keloj. Ni staras sub la riverlito. La gotoj da malseko fluetas sur la ostojn. Venu, ni reiru antaŭ ol tro malfruiĝas. Via tuso, ĝi estas neniaĵo.
li diris. Mi antaŭeniru, sed unue alia trinko de la medoco. Mi rompis kaj donis al li botelon da degrave. Li ĝin malplenigis dum unu spiro. Liaj okuloj ekbrilis per sovaĝa lumo. Li ridis kaj ĵetis supren la botelon per gesto, kiun mi ne komprenis. Mi lin rigardis mirante. Li ripetis la movon, groteskan movon. Vi ne komprenas? Li diris. Mi ne, mi respondis. Do vi ne estas el la frataro? Kiel? Vi ne estas el la framasonoj? Jes, mi diris. Jes. Vi? Neeble! Framasono? Framasono, mi respondis. Donu signon. Jen ĝi, mi respondis, eltirante trulon el sub la faldoj de mia mantelo. Vi ŝercas! Li ekriis, saltante kelkajn paŝojn posten. Sed ni iru al la amontilado. Konsentite, mi diris, remetante la ilon sub la mantelon, kaj ree prezentante al li mian brakon. Li apogis sin sur ĝi peze. Ni rekomencis nian promenon por serĉi la amontiladon. Ni trapasis aron da malataj arkaĵoj, malsupreniris, pasis pluen, kaj, denove, malsupremirante, alvenis en profundan kripton, en kiu la malpureco de la aero igis niaj torĉoj pli vole subbrili ol flami. Ĉe la plej malproksima fino de la kripto aperis alia, malpli vasta. Ĝiaj muroj estis interne kovritaj per homaj restaĵoj, amasigitaj ĝis la volbo super ni. Laŭ la metodo en la grandaj katakomboj de Parizo. 3 flankoj de tiu ĉi interna kripto troviĝis ornamitaj tiumaniere. De la kvara, la ostoj estis deĵetitaj kaj kuŝis mikse sur la tero, formante ĉe unu loko amason iom grandan. Interne de la muro tiel malkovrita pro la delokiĝo de la ostoj, ni vidis pli internan alkovon, profundan je ĉirkaŭ 4 futoj, larĝan je 3 kaj altan je 6 ĝis 7. Ĝi ŝajnis esti konstruita por neniu speciala utilo, sed formis nure la interspacon inter due la kolosaj subteniloj de la plafono de la katakomboj, kaj estis enfermita malantaŭe per unu el iliaj ĉirkaŭlimigantaj muroj el solida granito. Senfrukte, Fortunato, levante sian nebulan torĉon, penis spioni en la profundon de la alkovo. Ĝian finon la malvigla lumo ne ebligis al ni vidi. Antaŭen, mi diris, tie ĉi kuŝas la amontilado, kaj pri Lukesio li estas malklerulo, interrompe diris mia amiko, paŝante malfirme antaŭen, dum mi sekvis rekte post liaj kalkanoj. Post unu momento, li estis atingita al la fino de la niĉo, kaj, trovante pluan antaŭeniron malperata de la roko, staradis tulte konfuzegita. Pluan momenton, kaj mi estis katenita lin al la granito. En ĝia surfaĉo troviĝis 2 feraj nailgrampoj, malproksimaj je ĉirkaŭ 2 futoj unu de la alia, horizonte. De unu el tiuj ĉi depenis mallonga ĉeno, de la alia pendis seruro. Ĵetante la ĉeneron ĉirkaŭ lia talio, estis la laboro de ne multaj sekundoj fiksi ĝin. Li estis tro konstrenita rezisti min. Eltirante la ŝlosilon, mi paŝis posten en la alkovo. Pasigu vian manon, mi diris, trans la muron. Vi ne povas ne senti la nitron. Efektive, ĝi estas tre malseka. Unu fojon ankoraŭ lasu min petegi, ke ni revenu. Ne? Do, mi devas nepre forlasi vin. Sed unue mi devas fari por vi ĉiun etan servon, kiu mi kapablas. La amontilado, ekdiris mia amiko, ne ankoraŭ veninte el sia mirego. Certe, mi respondis, la amontilado. Dirante tiujn vortojn, mi komplodis ĉe la amaso da ostoj, pri kiuj antaŭe mi parolis. Ĵetante ilin flanken, mi baldaŭ malkovris kvanton da konstrua ŝtono kaj mortero. Per tiuj materialoj kaj per helpo de mia trulo, mi komencis vigle murenfermiĝi la enirejon de la niĉo. Apenaŭ mi estis malsoninta la unuan vicon de la ŝtonoj, kiam mi rimarkis, ke la ebrieco de Fortunato grandamezure estas foriĝinta. La plej fruan ideon mi ricevis pri tio pri mallaŭta ĝema krio en la profundo de la alkovo. Ĝi ne estis ekkrio da ebriulo. Okazis poste longa kaj obstina silento. Li masonis la duan vicon,
kai latrian, kai la kivaran, kai tiam mi audis furiosan vibrigadon de la ceno. La bruo dauris kelkajn minutojn, dum kiuj, por ke mi povu aŭskulti ĝin kun pli da kontento, mi ĉesis labori kaj sidiĝis sur la ostojn. Kiam fine la tintego ĉesis, mi reprenis la trulon kaj finis neinterrompite la kvinan, la sesan kaj la sepan vicojn. La muro nun estis preskaŭ je la nivelo de mia brusto. Mi denove paŭzis, kaj tenante la torĉojn trans la masonaĵon, ĵetis kelkajn malfortajn radiojn sur la figuro interne. Serio de laŭtaj kaj akraj kriegoj, krevante subite de la gorĝo de la katenita formo, ŝajnis ŝovi min malantaŭen fortege. Dum mallonga momento mi hezitis, mi tremis. Elingigante mia rapiron, mi komencis serĉi per ĝi ĉirkaŭ la alkovo. Sed pripenso dum minuto mi recertigis. Mi metis la manon sur la solidan strukturon de la katakomboj, kaj min sentis kontentigita. Mi reaproksimiĝis al la muro. Mi respondis al la ekrioj de li, kiu bruegis. Mi resonis, mi helpis, mi superis ilin kvante kaj forte. Mi faris tion, kaj la krianto silentiĝis. Estis nun noktimezo, kaj mia tasko estis finiĝanta. Mi estis farintan la okan, la naŭan kaj la dekan vicojn. Mi estis finintan parton el la lasta, la dekunua. Restis nur unu ŝtono por esti enmetata kaj enmorterata. Mi baraktis kun ĝia pezo. Mi metis ĝin parte en la deziratan pozicion. Sed nun venis el la niĉo mallaŭta rido, kiu rektigis la harojn de mia kapo. Ĝi sekviĝis per malĝoja voĉo, kiu mi malfacile rekonis kiel tiu de la nobela Fortunato. La voĉo diris: "Ha ha ha ha! Treege bona ŝerco, treege bona. Ni havos multajn gajajn ridojn pri ĝi ĉe la palaco, kun mia vino." La montilado, mi diris. Jes, la montilado. Sed ĉu ne iĝas malfrue? Ĉu ili ne atendos nin ĉe la palaco? La signorino Fortunato kaj la ceteroj. Ni foriru. Jes, mi diris, ni foriru. Pro la amo de Dio, Montresoro. Jes, mi diris, pro la amo de Dio. Sed mi aŭskultis senfrukte por respondo al tiuj ĉi vortoj. Mi senpacienciĝis. Mi vokis laŭte: Fortunato! Nenia respondo. Mi denove vokis: Fortunato! Ankoraŭ nenia respondo. Mi enpuŝis la torĉon tra la restanta truo, kaj ĝin lasis fali interne. Venis responde nur tinto de tintiloj. Mia koro naŭziĝis pro la malsekeco de la katakomboj. Mi rapidis fini mian laboron. Mi perfortis la lastan ŝtonon en ĝian pozicion. Mi enmorteris ĝin. Kontraŭ la nova masonaĵo, mi amasigis la malnovan reparton el ostoj. Dum duona jarcento, neniu mortemulo estas tuŝinta ilin. In pace requiescat. Jen la rakonto. Nun diru al mi ĉi sube, kion vi pensis pri la rakonto? Ĉu vi pensas, ke ĝi estas bona kiel oni diras? Ke ĝi estas la perfekta novelo? Aŭ ĉu vi tute ne ŝatis ĝin? Diru ĉion, la komentaro estas via. Kaj unu kuriozaĵo. La nomo Fortunato venas el la itala kaj signifas bonŝanculo. Nu, mi pensas, ke ni ĉiuj vidas, ke tia nomo ne havis bonan efikon. Kaj rigardu, ĉi tiu ne estos la sola rakonto de Edgar Allan Poe de la kanalo. Mi volas alporti pli da liaj rakontoj ĉi tie. Pro tiu motivo gravas, ke vi estu abonanto de la kanalo kun la sonorilo aktivigita, ĉar tiel vi estos sciigita ĝuste kiam la filmeto aperis ĉi tie. Krom tio montras al mi, ke mi vere devas alporti ĉi rakontojn, ĉar finfine estas sensence krei filmetojn, kiujn neniu volas spekti, ĉu ne? Mi kalkulas je vi. Jen ĉio. Ĝis poste.